Na Bledu spet prevladuje praznično vzdušje. Danes smo na Blejski promenadi prižgali lučke. Ob otvoritvi veselega decembra smo na Bledu pričarali pravo zimsko pravljico, ki ni privabila le domačinov, temveč tudi nekaj tujcev. I am in love with Lake Bled. This place is magical. From the beautiful picturesque scenery to the people who have been so kind and hospitable to stumbling upon this amazing festival, it's the perfect way to usher in the holidays for 2019. So, will you return? Oh, absolutely. I can't wait to tell all my friends and family and show them pictures so they'll come with me next time. Oh, this is beautiful. This is beautiful. We just happened to come down right as the lights went on. So I bought myself a cutting board. No, this is really, really nice. That's what we like. It's so special here. Ja, prišel sem pogledat, kako se prižgejo lučke, pripeljal sem vnuke in to je to. Kaj pa pravite na praznično vzdušje? Ja, mislim, da je v redu, da bo to en lep december spet. Če bo še sneg, bo pa sploh lepo. Sneg pogrešamo. Lučke smo prižgali z županom Janezom Fajfarjem in Romano Purkart. Z umirjenimi akustičnimi ritmi pa nam je vzdušje popestrila Severa Gjurin. Zimska pravljica bo jezersko promenado krasila ves december, zato se po izvirna praznična darila lahko odpravite kar tja. Da vam mraz ne bo zlezel pod kožo, pa se na prazničnih stojnicah lahko tudi okrepčate s tipičnimi gorenjskimi jedmi in toplimi napitki. Ves čas bo odprt tudi poštni urad decembrskih mož, že danes pa je bilo oddanih kar nekaj pisem. Mi smo bili radovedni in povprašali, kaj so si obiskovalci zaželeli. Želim si zdravja in veselja in zadovoljstva. More snow here. I was thinking there would be more snow here, but it's beautiful. The mountains, I just want to get out and hike. Kam se tukaj piše? Božičku, Kaj pa si napisal, Božičku? da bi rad veliko snega. Skozi zimsko pravljico na jezerski promenadi se lahko sprehodite vse do 5. januarja. Ne pozabite pa tudi na ogled jaslic v naravni velikosti, največje naravne novoletne smreke, fotografirajte se na prazničnem stolu in prežgite laboda na ljubezenskem kolesu. Zadrsate pa lahko na drsališču z razgledom.